elok nan dicari, nan batunang 50 kan lai ado. Sado nan jauah dek adiak kakak lah kamari, bia nak samo lah kito manonton sajo. Orek-orek lungga-lungga, kena lungga bana. Orek-orek lungga-lungga, tolong bawa. Orek-orek lungga-lungga, kena lungga bana. Orek-orek lungga-lungga, ditimpe bana. Ha! Mari, mari, mari bajoget kamari. Goyang badan, badan digoyang. Malu, malu, eh, jangan malu-malu. Ini lagu dangdut terbaru. Oh, sungguh asik, amat menarik. Bernyanyi. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, siapa nama? Arek-arek lungga-lungga, badan lesi bana. Oi, nan di bagian yo ka arek lungga, bakamu kami, oi, mandanga. Dek ulama tu, onde dalam paulia, oi, di nan datang, datang duo. Sungguh asik, sangat menarik, bergoyang-goyang, shalala. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Kurang arek, kurang lungga, alah kau bana. Arek-arek lungga-lungga, kata lungga. Ahoy! Asik. Jadi, itulah tadi dendang jo gurau yang berjudul Arek-arek Lungga, ya. Arek-arek Lungga, lebih kurang 6 jam 10 setengah dari balai. Jadi sebenarnya kita menunggu, ado nan ka minta lagu, minta gurau, minta dendang, segala macam. Walaupun ini agak mendangiang. Tapi nan lagu tetap kita minta kepada dia, ya. Ya, selamat datang kepada keluarga masyarakat, Bapak Ibu, sanak saudara nan baru tibo, baik nan dari Timpek Kampuang, nan dari Dharmasraya, Siang Ampek, Siang Tigo, kemudian dari Payokumbuah, dari Aceh, kemudian Sulawesi dan Papua. Nan baru tibo ke sana. Ya, kau dari mana? Papua, apa? Sulawesi. Oh, Jambi. Oh, dari Jambi, ya. Kita yang urang golak-golak. Ya. Apa yang kau bicarakan? Aneh. Biarkan saja. Selanjutnya kita akan meneruskan gurau ini dan kita akan berlagu. Oke. Akan dijual 3.000. 3.000, ya. Atau aja dah. Apa? Itu ado urang batanyo, tapi nah. Oh, ado tanyo. Ah, tanyo. Ah, tanyo. Bara lah jua kecek awak? Tigo kali 1.000. Tadi nak tu rumah sopan ni, Dek. Oh, begitu ya, Kak. Jadi, kalau lah tanam cangkeh, jaguang lah tumbuah. Kalau lah bagurau kito malam kini, jo Ramelia basarto jo Bayau. Ah, itu kalau datang malam kini. Iyo. Lah. Oh, oi. Hah? Indak Ramelia dah. Ah, tu. Amelia Cimel. Oh, Amelia Cimel. Langsung dari Malaysia. Yes, tepuk tangan untuk Amelia. Ini ada tepuk tangan. Makasih. Yang tepuk tanganku adalah Resi, Dewi, Santi, dan Mufti. Iya, terima kasih banyak. Iya. Nah, sebelah kamari Musbian. Musbiana, dari siko dari Afdal, Yanto, Terspis, dan Bapak Artibanda. Yang dekat Perbola Yasmin. Yasmin ini. Iya. Elok-elok ka dibuek dek Perbola, Pak, ya. Elok-elok hati-hati. Kalau Perbola kito, oh, dari baja, masih dari baja. Dari Kuwait untuk 10 tahun. Baik, lanjut. Gurau kito, a lagu tu lai. A lagu apa? Urang sakik tu jadi jana banyak kopi api mah. Tapi talabek sakali-sakali, talabek, talabek, ya biaso lah, biaso. Dan bagian ubek patang makan kini, itu yo. Yo, ubek, yo, yo, galagak basuo lah. Kalau mungkin lah. Ayo, kalau gak suruh main tu lah. Ah, antainyo sakik, tawak lagi lo. Samo baduo deh. Oh, betul. Aku ada buah. Pak, dak ada ya? Baik. Oh, basaran sajo. Oh, basaran sajo, ya. Ah, ada buah mungkin. Jadi, lagu kito malam kini ko adolah La la li la li la li la li, la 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 lo, la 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 lo lo, la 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 li la, la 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 lo li, la lo la lo li. Oh, gitu. Kalau lo lihat tu. Itu musik, eh. Nah, itu musik. Ah, artinya langsung dibawa oleh Bapak Profesor Doktor Muhammad Imam dari itu. Akhir izin. Mangkarimbo di hari siang, iyo mangkarimbo hari lah siang, manangkok lauak di dalam bondel, di dalam bondel. Oi, lah baya denai batendang, oi, lah baya awak batendang, maka palo sulah, yo kurang makan, yo kurang makan. Alah baliak makanan di bakau. Yo alah baliak makanan di bakau. Bakau di laut ni, yo ka salayo, yo ka salayo. Walau Walau nenek bakurang oko, oh, walau nenek bakurang oko, rancak bakawan ni, jo urang gilo, jo urang gilo. Nan urang gilo, nan urang sakik, nan kawan. Asik. Agiah dah. Oke deh. Diagiah dah alah babeda, alah diagiah alah babeda, alah iko sanang, oi mandanganyo, dah mandanganyo. Ai sangko ati indak ka baa, ai sangko ati indak ka baa, dak lalok mato, ai dibueknyo, dah dibueknyo. Nan lagu iko, oi nan baindak, dah nenek mamak, samalam kini, Pandai pulang, agak-agak, sampai kini, dah indak babini. Ai, dadek nak bujang, agak-agak, oi, sampai kini, indak babini. Bintang kumain sampai satu, bintang kumain sampai satu. Di kampuang kito bagurau, di kampuang kito bagurau, bunyi kandonyo rogen, kandonyo rogen. Oleh kaina hati nan galau, oleh kaina hati nan galau, bialah badan dia bakurang pengen, bakurang pengen. Bialah badan bakurang pengen, Si aia mato, mangko balarai, lah tigo ember, lah jatuah bana, bangko urang bocor, ka mano pai, balebe-lebe. Apa dia? Asik. Hei. Agiah, Mak Titin. Mak Ison. Agiah, ya. Agiah, ya. Lai rami urang nan datang, lai rami urang nan datang, kandak balagu, ai samo balagu, ai samo balagu. Ai samo ati ka awak surang, ai samo ati ka awak surang, iyo salingai, ai jo nan punyo, ai jo nan punyo. Ai dia jauah, masalah datang hati di dalam, dasar nak juo, ai jikok panek udah mangasuah anak baganti-ganti, beda jo amano. Ai jikok panek mangasuah anak baganti-ganti, ai jo amano. Bagaluik rindu di dalam hati, bagaluik rindu di dalam hati. Sayang madorong, urang manila, urang manila. Oi, nan badendang ganti baganti, oi, nan badendang ganti baganti, bagurau awak, oi, samalam ko, oi, samalam ko. Oi, untuak apo pitih dicari? Oi, untuak apo pitih dicari? Jikok nyo lalok, kurang juo, yo kurang juo. Oi, indak elok jo itu bana. Oi, indak elok jo itu bana. Baok bagombang, oi, badan diri, oi, badan diri. Oi, sadang lalok udah takana, oi, sadang lalok udah takana, den balua banta, den tangisi, den tangisi. Ah, itulah tadi alang babega, Pak Haji, ya. Alang babega. Ah, tapaso bakulik alang baru malam kini ko, ya dak? Ado juo spesial untuak nan ka manyoting malam kini ko, Bhinneka Pro. Jan lupo like, subscribe, ya. The Kristen have the man, the Kristen have the mind, the cup of tea, the Kristen. Thank you. Thank you. Baik, kita Bapak, mari kita menunggu kedatangan Bapak Gubernur Sumatera Barat, kemudian juga Bapak Bupati Dharmasraya, ya. Nah, ubek tadi. Hah? Ubek tadi tingga. Anu, mau jubek. Ambo main bawa Bapak Bupati tu, mau jubek, ah. Indak, ubek palo sakik. Ah, sakik pulo. Ya, malam kini ko, kebetulan bintang tamu kita langsung dari Bapak Profesor Muhammad Ison dari Provinsi Batusangka, ya. Oh, dari Kecamatan Kabupaten Sumatera Barat. Ah, tinggi camat kabupaten. Ha? Mano tinggi camat kabupaten? Tinggi namo pado Mak Ipin, yang Mak Ipin sameter kubua, ambo 300 meter. Indak, mukasuiknyo nan tinggi camat kabupaten dari kecamatan tu kabupaten kudian. Pado kabupaten ko tinggi pado camat. Oh, cucu, anak, laki. Ah, tinggi nan laki pado anak, eh. Ah, lalu kemana pun itu. Dulu kan mandiang Sunil, ya. Haji Lai, Wak Barinam, Wak Katian, kan itu dari sana, eh. Ah, Sapian lah tu, ah. Ah, Sapian lah tu, ah. Ah, dulu marantau kamari, ka, ya. Tipeh ko. Ya. Ah, siko anak pinak. Ah, tu cucu nan sokong dah. Ah, ko cucu anak batigo, ko cucu yo, Wak? Ah, itu. Ah, cucu yo, Wak. Kalau rombongan dari siko, ko anak kamanakan di Pabisan Jenduk Bako ke sana, ya. Welcome to Free Education Happy Birthday, sorry. Thank you. Ya. Eh, dak sosek bau ya, ya. Baru, baru sosek bau, Kak. Hah? Baru sosek bau. Ya, urang konyang, urang nak suruh weku. Alu banyak konyang, ya, Gus, ya. Alah. Ya, alah, Bu, kita lihat, Pak Ibu. Pak, taruh dulu, Pak. Sarahan. On, di balik on yang aja, Pak. Ah. Basuhan aja ka Pak Jason. Ada. Op. Bara dari situ 10.000. Ya. Oh, sahur. Sahur jadi doa, langsung sahur doa. Hah? Ai, sabalun dendang ka ditaruihkan, cuma tanyo saketek nan tabanang dalam ati. Di ma ko lah lataknyo raga-raga jo daun kacang panjang, itu bana mulai kini, ai. Tumpak di badan pemudo ison dari Jambi. Tong. Nah, langsuang, Intang Sani, buliah? Lani, lani, le, lani, lani, la, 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 lo, la, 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 lo, le. Ah, ya. Itu lagu itu, sing lagu ya. Nah, ya. Oh, Pak. Raso bulan puaso iyo, so, Pak. Apo tu? Mano-mano urang katoba manjalang sumbayang tarawih. Ha. Itulah kudo karajo. Hei! Anak itu dulu, dia itu lagu tu deh. Jadi. Nanya. Baru nanya, nah. Jadi, baru nanya. Oh, enak makan, dah. Pasan mano kunci tu nak? Pasan mano kunci tu? Ha, lepas kunci tu. Jalan babeda di tapi banda, banda taraso di tempe kampuang, banda taraso di tempe kampuang. Alah, patuih, patuih manyoda. Indak ado dek dia, batang kanduang. Indak ado dek dia, batang kanduang. Ah, babunyi saluang, anak malam kini, badena bayau. Sampai pagi, badena bayau, sampai pagi. Sangkal nasi, campur jo roti, ditambah pulo, jo pucuak ubi, dicampur pulo jo kanduang. Itulah tadi lagu, ya, lagu Urang Dendam itu. Indang Sani, ya, namanya? Ya, Indang Sani. Indang. Iya, Indang Sani. Indang Sani, ya, yang dirilis pada tahun 2002, ya, lamo. Dan sebelumnya tahun 1945 lah dibawa juo dek Bapak Haji Son di Provinsi Riau. Sudah itu, lamo. Iya, kampung aja. Ya. Baik, selamat datang Bapak Ibu, saudara-saudari, bapak sanjo dok bako, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Untuk narasumber, semoga menjadi keluarga sakinah. Amin. Amin ya rabbal alamin, ya. Cukuik narasumber sekali saja. Oi, urang basunat, ndak keluarga kawin nikah, eh. Itu sakinah-sakinah tu kan boleh semua. Ya, kok boleh, besok kalau padang, besok kan boleh. Nah. Oh, itu boleh dia. Langsung ni boleh, boleh. Apa nak boleh? Awak nak godang dan ada boleh. Ya. Tadi Bapak Gubernur tibo. Bapak apa? Gubernur Jambi, Sumatera Selatan, India. Lah, lah. Mari kita menunggu di sana gitu. Alah, begitu lah. Ngomongnya apa, Pak Mas? Hah? Endak, turun dari lalu makan kacang. Nah, kulit kenapa tu sing saya nak dewe, nak kulit nak turun, no. Wes tak kau, tak kaplai modal dulu. Mana kalau mereka di semua kerjaan kita semua. Kowe wong edan yo. Baik, mari kita menunggu SMA lain. Kok dari SMA 3 ya? Dari SMA 3, kemudian dari TK, kemudian dari seluruh warga masyarakat dari Jambi, Sulawesi Selatan, dan Sulawesi Utara. Selamat datang. Baik, lagu kita selanjutnya. Nah, kalau waktu kita lebih lanjut adalah Buru babi. Buru babi. Nah, ya. Buru babi, bak kecek urang Amerika, bak koniak. Iya tu. Tak layok tu, muak den. Tantang dia baco dah. Tentu, tentu di luar ya. Kalau di bawah di kan buru babi. Buru babi ya. Nah. Koniak. Babi. Tukang keyboard kita dari Malaysia, Bapak Haji Anan. Mik saluang lah, kurang lah. Naik mik saluang. Kadang mik saluang saketek, tapi dia muncul lah pentas, eh. Tak. Itulah, buru babi. Siko dalam indak babini, bia ka Solo ai kami bawo. Baragu-ragu malam ini, alah bakamu kami datang. Barapa pulo indak babini, kok dapek di balanjo surang. Ado pulo indak babini, dapek di maagiah surang. Kok bini yo dapek diambilan surang, kok dingin dalam ati dok ka baiyo. Oden bali talimuik gadang-gadang, alah buluang nan digoyangi duo. Den bali talimuik gadang-gadang, ka sapuluah langki ka nangih duo. Iko nasi dek udah dapek dibali, ai baju sia baju ikanyo. Oi, zaman kini kan ado laundry, dak babini ka basandiang duo. Eh, zaman kini kan ado laundry, indak bana bini baju basandiang duo. Oi, bakandak maka adu puyuah, Abang Roni mah alun mancubo. Imanyo ati indak sarusuah, dek inyo gadih awak lah tuo. Imanyo ati indak sarusuah, dek inyo gadih awak lah tuo. Ah, itulah tadi buah dendang gitu, ya, dah. Yang berjudul Karambia Siso Baruak. Ah, bulu babi, bulu babi. Apalah itu judulnya?